Bekia Mwanyagetinge Heritage Council nigo bakorire omusangirikana samaga choya maigerio y'obulimi myomochi obosongo ATC elio kunyora aba gose kunyoria abantu egekoro nabo igoko bachigutwa abanyangongo abo bakorire amaya ase egesaku geito asomo yogoyo mbaikirana abarai akorwa gusi abo basegetire omugusi abwatie amarago nabo igo ekemira kyomugusi gutumanya omurikito Vincent Monda. Asomo sankerekano yo ubwato bwalio bonge na matera agusi nigo ikeranwa na barai ao korwa chinkonkonye chiagusi abwasabarai abo barule chinkwana ao echo chirengete gosegeta na gokinia bomenyo bwo mugusi sa George Nyakundi kirera no yomobu abali bagosegete kemira kyo mugusi kagendere na kunyoro chinsemo chonsi igo twarenge garero na amasense gose abagambi baito bonsi beke gusi kurugusi yonsi boigo asomo yegoyo nigo baruro mochoko bwali abaliganite gochegokora omwaka bwechirwibere na 2025 nemo ntwasokia eratiba eyo kuigeka emeroberi y'omwaka ogocha omwaka 2026 ekiagera osikoligereria chinse chionsi chingogo chionsi oligereria abamanyi oligereria abagere bonsi bakorosia egikoro kiabo lero na intu twarigereiri twakobiri twaikaransire twarosiri omuroberio bw'omwaka ogocha abarai ao baikirana somo yegoyo nigo babekero chigutwa echo chikoro kya magendero ase Mwanyagetinge gusinto bwata abanyankongo ndobwata abantu bakorire ebintu ebya naende omugusibu nare egetinginyeke ng'aini kiegererire na kitwacha kwa abanyankongo baito riuko kobabeka se chitelevision chito nechireti chito ende tosegete chikaunti chito ekero litukoria masuchari goika na barabu bababeka no ene chipare chiankaga chibekwe bipandiko buna chasasati Samuel Kibwage na abanda amasensari yale moyo nereka gweta owechegerina kumbe egisakuyito ngenzigete bono moyegoyo bwegekoro naende goikomwa konde naliora ariganiwe na December 2026 tarehe 1 mpaka tarehe 5 nalitukabwate gusi cultural week togo sababa abagambi baito bonsi batubwatesi nabande mbacha garero bakwanire lakini rende omugusi goikamanye egente gitangani atarabo musongo atarabo musweli no mugusi no cyogende kanisa no cyogende ngumaje ngumbu aye no mugusi ogwanzira ogokuna mabuno mugusi omugusi weikasiku no gosikwa negekoro gyeito ekitwa igekire litukolia lero neye negati yabale basangire n'Ensoko TV eryo koro kinkwana yabo yabene chinga sora David Bonincho kuru West Mugirango igoto kunyoria abana bali cisukuru abana abantu bali sikoye nsito ya Kenya nga ekegusiye ito nekia egekorankia manyete kororekera omuntu akoriegwa ebianda emetenja arengo omwana ekara akoriegwa enyancha emetenja arengo egentekana twarenge gaga no kurinde kegusiye ito ntobasa kwa abanyandwaro turinde kegusiye ito na gokegerera nari abana baito bakurumagega barache konyora ekibagutamira na barabuna bagusiye bale no chuke batinyambasura korwa Mwanyagetinge Heritage Council rero nigo twarenga igisokurwanirira ekigusigito na mono jina nabwate nsemo yo gukwaniguro emigiro eneri chikuri yo mugusirira getenga okoreke neke na kyotakore abana baito basirire chinka chitemechi na beturutumbire na beonchokanete abandi babe antabange babera betweka nkobogeka igabone turende emigiro yeito erindo bagotokoso twari gocha gucandika n'ikitangu cyamane ngoso eriyo yareta kimuma turende emichi turende abana baito nandi turende kegusimo mono eriyegere egesauki omugisi kebyoke asamalieta nenkoro kwa Nelson Gichana andos chinka cheito ndagizemo chonsi tigatosema abantu baito toiranirere ekegusi yeito egokoro yeito erinde tokine tobwata chinsoni edita no mweshimwa Julie Nyanchamanya mao twensi pie totete gochamo egere tonyare kwagacha gusi yeito ninde no moko gotebana
okubwatera na chi sector chonsi multi-sectoral approach ekero tokobeka culture heritage obonyagitari amasomo byonsi bikwa jumla na bibigo chikwagacha Gusii yeito emeye kabune yeye koro ne yamo yeri gotunyoria setwarule asetole na setogocha ankyo Vincent Monda, Ensoko TV.